פיין, אונז גייען מיר דא יעצט האפנטליך ענדיגן ספר שמואל, פרק כ"ג, פאסיג צו ענדיגן מיט די ווערטער ואלה דברי דוד האחרונים. יעצט, דאס זענען דוד'ס לעצטע ווערטער. אחרונים קען בעצם מיינען צוויי זאכן. אחרונים קען מיינען אז די שירה האט דוד געזאגט דורכאויס א תקופה אין זיין מלוכה, פרק כ"ג. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהחיינו בדברו. איז, קום ר' משיח קום, זעץ דיך. איז די, דאס איז דברי דוד האחרונים מיינט לאו דווקא אז ס'איז די לעצטע ווערטער פון דוד, ס'מיינט אז ס'איז די, נאך די שירה דאס איז די נעקסטע ווערטער, דאס קען עס קען מיינען סיי דאס, די אונטערשטע, זייער גוט, ס'קען אבער אויך מיינען דברי דוד האחרונים, איך קען באשטיין אז ס'זאל מיינען אז עס איז דוד'ס לעצטע ווערטער, אפילו בעצם דוד שטארבט נישט דא, דוד גייט נפטר ווערן אנהייב ספר מלכים, אבער היות די ווערטער זענען אזוי אומקלאר, ממש די פסוק וואס מ'גייט יעצט לערנען איז קריפטיק, ס'איז ממש געשריבן אויף א פארנעפלטע אופן, ס'איז זייער זייער שווער צו פארשטיין וואס דא שטייט, אבער לאמיר זען שטאטעלעך. נאום דוד בן ישי, אזוי זאגט דוד בן ישי נאום הגבר הוקם עול, און אזוי זאגט דער מענטש וואס מען האט אוועקגעשטעלט הויך ארויף, מען האט אים געגעבן א חשוב'ע פאזישן, וואס ער איז, וואס איז די הויכע פאזישן? ער האט צוויי חשוב'ע פאזישנס, ערשטנס ער איז משיח אלהי יעקב, ער איז דער משיח פון די גאט פון די אידן, דהיינו דער אייבערשטער האט אים געזאלבט אז ער זאל זיין קעניג, דאס הייסט הוקם עול, און אויך איז נעים זמירות ישראל, ער איז דער קאמפאוזער פון פון די אידישע פון די אידישע זמירות, אז אין די בית המקדש זינגט מען זיינע ניגונים, ער איז דער קאמפאוזער פון די פון די אידישע ניגונים, אידישע זמירות. אדער נעים קען מיינען די באליבטע, שאול ויונתן הנאהבים והנעימים, די באליבטע פון די זמירות ישראל, די אייבערשטער איז זמירות ישראל, די אייבערשטער איז דער וואס אידן זינגען צו אים, דוד איז די באליבטער פון די אייבערשטער. רוח השם דיבר בי, די רוח השם, די רוח פון נבואה האט גערעדט אין מיך, ומילתו על לשוני, און זיינע ווערטער אויף מיין צונג, אמר אלהי ישראל לי. לאמיר עס ליינען אזוי, אמר אלהי ישראל לי, די גאט פון ישראל האט געזאגט צו מיך, לי, לאמיר ליינען לי צוויי מאל, יא, אמר אלהי ישראל לי, לי דיבר צור ישראל, און צור ישראל, די צור איז אויך א לשון פון די אייבערשטער, אבער ס'איז לשון פון שטארקייט, יא, צור ישראל האט געזאגט אזוי, מושל באדם, דו זאלסט זיין, דו דוד, איך זאל זיין א מושל באדם, איך זאל מושל זיין אויף מענטשן, צדיק מושל, איך זאל זיין א מושל דורך צדקות, דורך דורך ערליכקייט, און איך זאל אייביג זיין דורך און און איך זאל זיין א מושל דורך צדקות און דורך יראת אלוקים. אזוי טייטשט רשי, יא? איך זאל זיין א צדיק און מושל וירא אלוקים. וואס? איך רעד פון די ערשטע פשט אין רשי. פיין, דאס איז די צווייטע פשט אין רשי. רשי זאגט אז די ערשטע פשט איז די עיקר. וכאור בוקר יזרח שמש, אזוי ווי די לעכטיגקייט, אזוי ווי די זון, אזוי ווי די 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 לעכטיגקייט צופרי, ווען די ווען די זון שיינט, וועלכע וועלכע טאג, בעיסיקלי אז מיין מלוכה, מיין דאס אז איך זאל זיין א מושל, מיין מלוכה זאל שיינען אזוי ווי די זון צופרי, אבער וואסערע צופרי? בוקר לא עבוס, נישט א וואלקענדיגע טאג, א טאג וואס האט א ריינע הימל, בעיסיקלי א טאג וואס איז נישט דא אין דעם קיין קיין שלעכטיגקייט, א טאג וואס איז נישט דא אין דעם קיין פראבלעמס, א טאג וואס איז נישט דא אין דעם קיין נישט קיין מאגי צופרי, א שיינעם א שיינעם מארגן וואס די זון שיינט און ער נעמט איבער די גאנצע זאך, אזוי זאל דוד'ס מלוכה שיינען איבער די וועלט, דוד'ס צדקות און דוד'ס מלוכה, מנוגה, אזוי ווי די לעכטיגקייט ממטר דשא מארץ, אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי די גלאנץ וואס ס'איז מורא'דיג, די אימעדזשרי איז דא געוואלדיג, אזוי ווי די גלאנץ וואס א מעדאו האט נאכדעם וואס נאכדעם וואס ס'פאלט אויף דעם טל און די זון שיינט האט די גאנצע פלאץ א גלאו, יא אזוי ווי, שטעל מאך צו דיין אויגן, טראכט פון עפעס א, טראכט פון א סערין וואס? יא ממש אזוי ס'גליטערט אזוי, אבער טראכט פון די סערעניטי פון א פון א סאנרייז אויף א אויף א אין א בלויע הימל. א גרויסע גרינע מעדאו מיט מיט אזעלכע טל אויף די גראז, אזוי זאל דוד'ס מלוכה שיינען, מיענינג מיט די סערעניטי, אן די שונאים, אן די גוים, אן די עבירות, אן די עבודה זרה, אן די פראבלעמס, זאל זיין א ריינע, דוד'ס מלוכה איז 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 דאס איז די פיקטשער וואס ער שטעלט אוועק, כי לא כן ביתי עם אל, ווייל איך האב נישט די, נישט אזוי האט די אייבערשטער אוועק געשטעלט מיין שטוב, דהיינו נישט ווי אזוי, נישט ווי א וואלקענדיגע טאג. כי ברית עולם שם לי, ווייל די אייבערשטער האט געמאכט מיט מיך א ברית עולם, ערוכה בכל, אוועקגעשטעלט אין אלעס, ושמורה, און און אפגעהיטן, און אוועקגעשטעלט און צוגעשטעלט, כי כל ישעי וכל חפץ, כי לא יצמיח. א מינוט, וואס איז דער כי לא יצמיח? איין מינוט, איין מינוט. יא, דאס האב איך אויך געזען. יא. אז אז יעדע אנדערע רצון פון עני אנדערע מענטש וואס גייט וועלן מיך אונטערהאקן, לא יצמיח וועט גארנישט וואקסן דערפון. פארקערט. פשט איז, ער קוקט דא, יעצט איז ער ממשיל די מלוכה פון א צווייטן אזוי ווי עפעס וואס וויל וואקסן, זאגט ער אז די עני עניטינג אנדערש, כל חפץ לא יצמיח, פארקערט די בליעל און די שלעכטע מענטשן וואס ווילן מיך אונטערברענגן איז כקוץ מנעד, אזוי ווי א דארן וואס ווארפט זיך ארום צו פיס פון מענטשן כולם, כלאם, אזוי ווי אלע, כולם, אזוי ווי אלע פון זיי, כי לא ביד יקחו, וואס זענען א דארן וואס קיינער וויל, וואס קיינער הייבט נישט אויף, יא, א דארן, קיינער וויל זיך נישט אויפהייבן ווייל ער גייט זיך. גייט זיך צורייבן, גייט זיך גייט זיך צובלוטיגן, ואיש יגע בהם ימלא ברזל, פארדעם דארף מען זיך אנטוען עפעס א מעטאל שילד פאר מען טאטשט אזא דארן, ועץ חנית, אדער מיט א אדער מיט א אינסטרומענט, ובאש שרף ישרפו בשבת, און צום סוף וואס מען טוט מיט דעם איז אז מען פארברענט עס אין א פייער. סאו בעיסיקלי, דאס איז דברי דוד האחרונים. און מיט דעם האבן אונז געענדיגט דער ספר שמואל. אין דברי דוד האחרונים זאגט דוד אז די אייבערשטער האט מיך געשטעלט, די אייבערשטער האט מיך אויפגעהויבן, הוקם על, די אייבערשטער האט מיך אויפגעהויבן, און מיך אוועקגעשטעלט אז איך זאל זיין משיח אלהי יעקב, און מיין מלוכה זאל זיין צוגליכנט אזוי ווי א ריינע קלארע טאג, אזוי ווי א ריינע, אזוי ווי א שיינע זון אויף א קלארע טאג, וואס גארנישט שטערט עס נישט, און פארקערט יעדע זאך וואס וויל עס יא שטערן איז בעצם עט צושטויסען ווערן און פארברענט ווערן און און ס'וועט נישט האבן קיין קיום. אבער דוד זיין מלוכה האט יא א קיום. און מיט דעם בעצם ענדיגט מען ספר שמואל. יעצט נאכן ענדיגן ספר שמואל דארף מען אביסל מאכן א ריקעפ פון די גאנצע ספר, און דאס וועט נעמען בעצם מסתם דארף מען אפילו, די ריכטיגע זאך וואלט געווען צו געבן א גאנצע שיעור אויף דעם, אבער די ערשטע זאך איז, ספר שמואל איז וואס איז מורא'דיג, וואס די ערשטע זאך וואס דו זעסט איז, ס'איז דא צוויי זאכן בעצם, ס'איז דא די קערעקטערס, די מענטשן, וואס אונז זעמיר אינטראדוסט צו זיי, לאמיר דאס לייגן אין די זייט פאר א מינוט, אבער נאכדעם איז דא די עצם, די עצם כלל ישראל. כלל ישראל קומט אריין אין ספר שמואל עט די ענד פון משכן שילה, משכן שילה גייט אונטער, ס'איז קאראפט, ס'איז נישט דא נארמאלע לידערשיפ אין כלל ישראל, די לידערשיפ וואס איז יא דא, וואס דאס איז עלי, איז שוין צייט צו גיין, זיינע קינדער זענען מבזה די בית די משכן, די משכן גייט חרוב ווערן, די ארון גייט גיין אין גלות, כלל ישראל פאלט פאר זייערע שונאים, כלל ישראל ליידט פון די פלישתים, כלל ישראל דעמאלטס איז ספיריטשועלי אין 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 נישט נאר ספיריטשועלי, אין יעדע אנדערע סענס זענען זיי ביטן, זענען זיי אויף די וועג אראפ. מען ענדיגט ספר שמואל אויף אזא היי וואס מען קען אפילו נישט כאפן אז ס'איז איין גרויסע ספר. שמואל האט זיך גענומען דורך נאך נאך די חורבן שילה דורך שמואל הנביא, ספיריטשועלי, יא ספיריטשועלי, נישט געווען קיין נבואה פאר ווען מען האט אנגעהויבן ספר שמואל. נישט דא קיין נבואה, אין חזון נפרץ, בימים ההם, אין חזון נפרץ, וועגן דעם ווען די אייבערשטער רופט שמואל, קיינער האט נישט קיין אהנונג וואס מען רעדט, יא שמואל קומט צו לויפן, נישט דא קיין נבואה אין יענע צייטן. אונז ענדיגן מיט שמואל, כלל ישראל האט א מלוכה, כלל ישראל האט ירושלים, כלל ישראל האט דוד המלך וואס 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 איז א קעניג וואס איז וואס האט געשריבן אזא שיר וואס מען האט געזען אפאר טעג צוריק, וואס ער לעבט לפני השם. וואס? ביז ווען? וואס האבן זיי געהאט? זיי האבן געהאט אפס ענד דאונס, זיי האבן געהאט טרייבעל לידערס, די שופטים אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי שמשון אזוי ווי גדעון אזוי ווי יפתח אזוי ווי אהוד בן גרא און שמגר בן ענת און עתניאל בן קנז און סאו אן און סאו פארט, יא, די אלע שופטים, אלע שופטים וואס איז געווען. אבער די שופטים זענען געווען אפ ענד דאון, און די שופטים נישט אייביג זענען געווען די גרעסטע צדיקים, זענען סתם אסאך מאל געווען מענטשן וואס די אייבערשטער האט גענוצט פשוט צו געווינען מלחמות, טאקטיקל מלחמות קעגן די פלשתים. ס'איז נישט, כלל ישראל איז געווען זייער ביטן דאון, און כלל ישראל איז נישט געווען איין פאלק, כלל ישראל איז געווען, זבולון איז געווען איין פאלק, יששכר איז געווען אן אנדערע פאלק, זיי האבן נישט געהאט קיין שייכות. און פארקערט זענען אפילו נישט אייביג געווען עלייס, זענען נישט געקומען איינער אזוי ווי מ'זעט אין שירת דבורה, זענען נישט אלע געקומען איינער העלפן דעם צווייטן, ס'איז נישט געווען, ס'איז ממש נישט געווען קיין לכתחילה'דיגע סיטואשען. יעצט מען ענדיגט ספר ספר שמואל איז דא כלל ישראל איז יונייטעד אונטער איין מלך און און דוד המלך האט יעצט פארשטייט זיך מען דארף מסביר זיין שאול באקומט א געוואלד פון קרעדיט פאר דעם שאול למעשה האט האט א ריזיגע חלק אין אין אויסהרג'ענען אלע עובדי עבודה זרה נישטא קיין עבודה זרה אין אין שמואל כמעט שאול האט א גרויסע חלק אין דעם ער האט געהארגעט די אויבי ידעוני ער האט פארטריבן גוים ער האט אנגעהויבן דאס וואס דוד האט געענדיגט. ער האט צוזאמגעברענגט כלל ישראל, אבער דוד האט אלעס גענומען צו א לעוועל וועי וועי ביאנד. און ווען מען ענדיגט ספר שמואל, לייגט מען די יסודות אין די בית המקדש, די מזבח שטייט שוין, די מזבח וואס די מזבח פון די בית המקדש גייט שוין שטיין, די ארון איז אין ירושלים, ס'איז דא א מלך, כלל ישראל דינט די אייבערשטער, און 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 מען קען נישט זיך מען קען נישט אימעדזשינען כלל ישראל אויף א העכערע מצב, און די אמת איז, לכאורה גייט כלל ישראל קיינמאל נישט זיין נאכאמאל ביי אזא מצב. עס איז א בחינה פון בעיסיקלי פון דא קען עס נאר אראפגיין, סאו ס'גייט נישט נאר אראפגיין, ס'גייט גיין אביסל העכער, ס'וועט זיין א בית המקדש, ס'וועט זיין א תקופה פון שלמה המלך וואס רוב דערפון וועט זיין גוט, אבער פון דארט און ווייטער גייט גיין בארג אראפ ביז חורבן בית המקדש. סאו דא בעצם איז א שטיקל די קליימעקס, דא בעצם איז ווען מיר אנגעקומען א שטיקל צו כלל ישראל אין זייער העכסטע מצב, אייביג יעדע גוטע קעניג וואס גייט אמאל זיין, גייט מען אים צושטעלן צו דוד המלך, ווייל דוד המלך איז פערפעקשאן. און דאס איז אזוי טעלינג אז דוד המלך איז דאס, און דוד המלך איז הקים על דרש'נען חזל, וואס האבן יעצט געזען הקים על איז הקים עולה של תשובה, אז דוד המלך'ס חידוש איז אז ער האט אוועקגעשטעלט די מהלך אז מ'זאל קענען תשובה טון, ווייל דאס איז מורא'דיג, ווייל ווייל ווען ווען תנך רעדט פון בחיר השם, פון די מענטש וואס די אייבערשטער האט געטשוזט אז ער איז די די מאסט עמעזינג מענטש וואס איז אמאל געווען, און די אייבערשטער איז בוחר אין אים, און די אייבערשטער איז נישט נאר בוחר אין אים, די אייבערשטער איז בוחר אין זיינע קינדער לעולם ועד, די אייבערשטער האט א ברית מיט אים, און ער איז א מענטש וואס וואס איז נישט פערפעקט. ער איז א מענטש וואס האט געמאכט גרויסע מיסטעיקס, א מענטש וואס האט האט עמאנג, מינינג אזוי, עמאנג אלע זיינע טרעמענדעסלי העראאיק זאכן וואס ער האט געטון, און און די גרויסע הייליגע לעבן וואס ער האט געלעבט, און און די וועג ווי אזוי ער האט געטריט זיינע שונאים, און די וועג ווי אזוי ווי אזוי ער ער האט אנגעקוקט זיך אליינס אין א צרה, די וועג ווי אזוי ער האט געדאווענט, ער האט געבעטן די אייבערשטער, יעדע זאך וואס דוד טוט, מיט זיין אמונה, מיט זיין בטחון, די אלע זאכן וואס מען זעט וואס זיי זענען, ווען מען טראכט פון דוד המלך טראכט מען פון זיי, מיט דעם קומט א פרשה פון תשובה, וואס דאס האט דאמינעיטעד די גרויסע חלק פון שמואל ב', און דאס איז די די מעשה פון דוד מיט בת שבע מיט די אוטקאם דערפון, דורכאויס די אלע פרקים פון אבשלום און פון אמנון און תמר און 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 אלס וואס האט גורם געווען. און דאס איז אבער וויכטיג אז דאס איז אויך פארט פון, מינינג אזוי, שטעל דיך פאר ס'איז נישט דא די פארט אין שמואל. שטעל דיך פאר אונז רעדן מיר וועגן דוד און מ'רעדט נישט וועגן דעם. כאילו דוד איז דוד דוד האט נישט די פרשה. איז למעשה וואלט עס ס'וואלט געווען זייער פיין, אבער ס'וואלט גענומען, ס'וואלט געמיינט, די מסקנא וואלט געווען אז די אייבערשטער איז בוחר אין מלאכים. די אייבערשטער איז בוחר אין מענטשן וואס האבן נישט קיין געפילן, מענטשן וואס האבן נישט קיין, וואס האבן נישט קיין, וואס קענען נישט פאלן. און למעשה ווי אונז האבן נעכטן שוין אויסגערעדט אז אז ווען די די חידוש פון דוד איז אז אז די ווארט איז נישט אז די אייבערשטער איז בוחר אין מענטשן וואס פאלן נישט, די אייבערשטער איז בוחר אין מענטשן וואס הייבן זיך אויף שנעל. און דאס לערנט מען פון דוד, די זאגן חטאתי, די ויך לב דוד אותו, חוץ פון דעם וואס מען דארף לערנען דוד, מען דארף גוט אדורך לערנען די שירה, אלס אזוי ווי מען האט געשמועסט דעמאלטס, די אמונה און די בטחון פון דוד המלך, דארף מען אויך זען די הקים עולה של תשובה פון דוד המלך. אבער על כל פנים ווען מען קוקט אויף גאנץ כלל ישראל אין איטס ענטייערטי, און די מצב ווי ווי כלל ישראל איז געקומען פון חורבן שילה צו די ערב בויען די בית המקדש, איז עס איז עס מינינג טראכט אריין וויפיל נביאים ס'איז דא, ס'איז דא נתן הנביא און ס'איז דא גד החוזה, און און ס'גייען זיין נאך נביאים, ס'איז דא א גאנצע זאך, ס'איז דא א חבל נביאים אזוי ווי שמואל, יעצט אגעין, די מעין די מעין מענטשן וואס אונז דארף מען ריפלעקטן אויף זענען שמואל הנביא, שאול המלך, דוד המלך, און נאכדעם איז דא כל מיני מענטשן אן די זייט, אזוי ווי יונתן און. און יואב און אבישי, די אלע מענטשן וואס אונז האבן זיך, און אבנר בן נר, די אלע מענטשן וואס אונז האבן זיך באקענט דורכאויס, דורכאויס די גאנצע ספר שמואל, יעדער איינער האט זיך זיינע אייגענע חידושים. וואס איז דאס אזוי מורא'דיג? מיינינג ס'איז אזוי, ס'איז אזוי, ס'איז אזוי סאפיסטיקעיטעד און ס'איז נישט דא, די סיבה וואס איך רעד עס אויס איז ווייל ס'איז נישט אזוי אין גאנץ תנך. רוב תנך איז נישט אזוי. זענען נישט אזוי. ס'איז נישט אזוי ס'איז נישט אזוי קאמפלעקס, די מענטשן זענען נישט אזוי רייך. און נאכן מען לערנט, אונז האבן אונז האבן גוט געלערנט אין שמואל, איז ס'איז דא געוויסע, ס'איז דא א מהלך פון יואב, וויאזוי יואב, יואב איז ערליך, יואב, יואב איז א טרעמענדעס בעל בטחון, מ'זעט דארט אין די מלחמה אין עמון ווי ער האט זיך צוטיילט מיט מיט אבישי אין די מלחמה, יואב איז שרעקליך לויעל צו דוד, אפילו מער לויעל ווי דוד וויל אליין ער זאל זיין, מצד שני יואב, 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 יואב איז. טוט אסאך מאל ער גייט צו ווייט, רייט? האט היציגע בלוט, סיי יואב סיי אבישי, אבער זענען געטריי, און און אסאך מאל ווייסט ער אפילו בעסער ווי דוד וואס צו טון. איז די אלע, דאס איז קאמפלעקס, און מען דארף עס, מען דארף עס גוט אדורכטראכטן. שאול, שאול האבן אונז פרובירט גוט אדורכצולערנען ווען מען האט עס געלערנט, אבער שאול איז א גרויסע סוגיא, שאול בחיר השם, די אייבערשטער האט אים בוחר געווען, את שכמו למעלה מכל העם, און די אייבערשטער האט אים בוחר געווען אז ער זאל זיין דער ערשטער קעניג, און סוף כל סוף איז געווען זאכן וואס ער האט געטון, וואס אונז האבן געזען קיינער אנדערש האט נישט געקענט טון, די וועג ווי אזוי ער האט צוזאמגענומען כלל ישראל און געבויט אינפראסטראקטשער אז דוד זאל קענען יענץ נעמען צו די נעקסטע לעוועל, דאס איז א טענקלעס דזשאב בעצם, פארקערט אויף דעם מענטש האט מען בדרך כלל נאר טענות, און שאול איז נישט קיין עקסעפשאן צו דעם, און. און די אלע, און שמואל, שמואל אליין, די מהפכה וואס סיי שאול און סיי דוד, די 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 פלעיאינג פיעלד וואס זיי עקטן אויף, דאס איז בעצם, דאס איז בעצם שמואל האט סינגל הענדעדלי געטון. שמואל איז געווען א קוואזי מלך, שמואל איז געקומען אין א פלאץ ווי עס איז נישט געווען קיין נבואה, כלל ישראל איז געווען ביטן דאון, שמואל איז ארום געגאנגען כלל ישראל פון דא צו דארט, שובתו רמה, צוריק געקומען נאכאמאל אהיים כי שם ביתו, און ער איז ארום געגאנגען און געבויט כלל ישראל, געבויט נבואה, אויפגעשטעלט א בית אולפנא פאר נבואה, בעיסיקלי א סקול, טרעינען יונגע נביאים ווי אזוי מנבא צו זיין, ווי אזוי צו קענען זוכה זיין צו נבואה. און ער האט געברענגט סיי שאול און סיי דוד, ער האט זיי געגעבן א לב אחר, ער האט זיי האט זיי אריינגעברענגט אביסל, געגעבן אביסל די טעם פון נבואה, און און מיט דעם האט ער זיי אוועקגעשטעלט אלס מלכים. און סאו, דאס איז זאכן וואס מען דארף מען דארף ריפלעקטן אויף, מען דארף ריפלעקטן אויף די. די כל מיני ריזיגע זאכן וואס אונז האבן געלערנט, בעיקר מיין איך פארשטייט זיך פון דוד המלך, און די וועג ווי אזוי דוד עקט ווען ס'איז אים גוט, ווען ס'איז נישט גוט, ווען ער ווען ער איז א נרדף, ווען ער איז א רודף, ווען אין יעדע שריט און טריט, דוד'ס ריעקשאנס איז בעיסיקלי די די באר ווי עניוואן וואס גייט אמאל לעבן גייט עסיומד גייט מען צושטעלן צו אויב איז ער געווען כדוד אדער איז ער נישט געווען כדוד ווייל דוד הייסט איינער וואס איז ליבו ליבו איז שלם עם השם און אזוי ווי ער זאגט אליין אין די שירה אזוי ווי ער זאגט אזוי ווי די נביא גייט זאגן אין מלכים און פיין און מיט דעם גייט מען זיך ווייטער מוטשען מען גייט גיין צו מלכים און יא. און דאס איז שמואל.